Türkiye ile İsviçre arasındaki savaş senaryosuna hoş geldiniz. İlk olarak bir savaş sebebi bulmamız gerekirse, İsviçre bankalarında bulunan milyarlarca dolarlık Türk şirket varlıklarının uluslararası yaptırımlar gerekçesiyle dondurulması Türkiye'nin tepkisini çekti. Türk şirketlerinin ve vatandaşlarının varlıklarına el konulması kabul edilemez. Bu karar derhal geri çekilmelidir derken, İsviçre ise geri adım atmadı ve İsviçre uluslararası kurallara göre hareket etmektedir. Karar değişmeyecektir dedi. Kısa sürede diplomatik kriz askeri gerilime dönüştü. Taraflar arasındaki kriz büyürken müttefikler şekillenmeye başladı. Fakat Türkiye NATO üyesiyken İsviçre NATO'da değildi. Türkiye'nin yanında bir diğer NATO üyesi İtalya vardı. İtalya dedi ki Türkiye'yi askeri olarak destekliyoruz ve topraklarımızı ona açıyoruz. NATO müttefikleri birbirlerine destek olmalı. İtalya'dan sonra Türkiye'yi destekleyecek olan Azerbaycan yer aldı. Azerbaycan hemen destek verdi. Türkiye ise savaşa hazırlık yapıyordu. Donanmalarını hazırladı ve savaş uçaklarını hava sahalarından kaldırarak uçuşa geçirdi. Fakat bu arada İsviçre'yi destekleyecek ülkeler ise Almanya ile Avusturya oldu. Fakat bu ülkeler savaşa girmeyecek ve sadece destek olacaklardı. Derken bir kısım ordularını İsviçre sınırlarını korumak için göndermeye başladılar ve savunma pozisyonuna geçtiler. Fakat bu arada ticaret savaşı patlak verdi. Savaş başlamadan önce ekonomik cephe açıldı. Türkiye, İsviçre ürünlerine ambargo koydu. İsviçre bankalarının Türkiye'deki faaliyetleri durduruldu. İsviçre ise Türk şirketlerinin Avrupa finans sistemine erişimini kısıtladı. Türk yatırımlarını dondurdu. Bu arada Akdeniz'de ilk askeri hareketlilik başladı. Türk donanması Akdeniz'e açıldı. Derken bu gemiler İtalya kıyılarına yaklaştı. Çok sayıda Türk askeri bu topraklara indirildi. Bu ordular İsviçre sınırlarına doğru gelmeye başladılar. Bu arada Almanya Deniz Kuvvetleri bir açıklama yaptı ve İsviçre'nin deniz güvenliğini biz sağlayacağız dedi. Çok geçmeden Alman gemileri Cebeli Tarık'tan geçerek İtalya kıyılarına kadar geldiler. Bu saatten sonra ilk işleri Türkiye'nin buraya yeni askeri çıkartma yapmasını engellemekti. Bu arada Türkiye'nin daha önceden yaptığı askeri çıkartmadaki ordular İsviçre sınırlarına geldi ve burada devasa bir dağ savaşı başladı. İsviçre'nin neredeyse her yeri dağlardan oluştuğu için Türk ordusu İsviçre Alplerine sızdı ve büyük bir savaş patladı. Bu olay İsviçre için oldukça zorluydu. Çünkü Türk askerlerini dağlarda aramak zorundaydılar. Derken çok geçmeyecekti ki Türkiye daha fazla asker göndermek için yeni bir donanma grubu daha hazırladı ve İtalya kıyılarına gönderdi. Fakat bu kez onları bekleyen Alman donanması burada bekliyordu. Almanya hemen bu gemilere bir emir verdi ve Türkiye'ye dair gördüğünüz her şeyi hemen avlayın talimatı verdi. Çok geçmedi ki Alman gemileri yaklaşan Türk çıkartma gemilerine füzeler fırlatmaya başladı. Bu gemilerde yer alan Türk hava savunma sistemleri devreye girdi ve Alman füzelerini düşüre düşüre ilerliyordu. Fakat buraya gizlice konuşlandırılan bir Alman denizaltısı denizin altından bir torpido ateşledi ve Türk gemisini patlatarak batırdı. Bu olay sonrası deliye dönen Türkiye hemen hava kuvvetlerine emir verdi. Almanya'ya dair gördüğünüz bütün gemilere hava saldırısı yapın ve onları yok edin dedi. Bu sözün ardından çok geçmeden Türk Hava Kuvvetleri büyük bir operasyon başlattı. Bu görevde F-16, Kaan savaş uçakları ve İHA'lar bulunuyordu. Türk uçakları İtalya kıyılarına geldi ve Alman gemilerini tek tek avlamaya başladı. Bu büyük saldırı sonucunda Almanya 10 savaş gemisini kaybetti. Bu arada İsviçre ise kendi topraklarına sızan Türk askerlerini vurmak için F-35 savaş uçaklarını havalandırmıştı ve bazı Türk askerlerini nokta atışı vuruyordu. Türkiye, İsviçre'nin bu hamlesine sessiz kalmayacaktı ve İtalya kıyılarında görevini tamamlayan Kaan ve F-16 savaş uçaklarını İsviçre topraklarına göndermeye başladı. Derken İsviçre Alplerinin üzerinde ilk hava muharebesi yaşandı. Türk Kaan uçakları uzun menzilli füzelerle 2 İsviçre F-35'ini vurdu. Ancak İsviçre'de karşılık verdi ve bir Kaan savaş uçağı vurularak düşürüldü. Gökyüzü adeta ateşe dönmüştü. Bu arada füze cepheleri açılıyordu. Türkiye uzun menzilli füze sistemlerini devreye soktu. Öncelikle Yıldırım Han balistik füzesini ateşe hazır hale getiren Türkiye ile İsviçre arasındaki mesafe 2665 kilometreydi ve Yıldırım Han füzesinin menzili de 6000 kilometreyi aşıyordu. Bu yüzden Türkiye 2 adet Yıldırım Han balistik füzesini ateşledi. Çok geçmeden İsviçre'ye ulaşan bu füzelere karşı İsviçre uzun menzilli füze tehditlerine karşı savunma amaçlı olarak ABD yapımı Patriot hava savunma sistemlerini kullandığı için birini başarıyla düşürdü fakat diğeri başkent Bern'deki askeri üsse düştü. Ayrıca Türkiye, Adriyatik denizine getirdiği savaş gemilerinden çok sayıda kısa menzilli Bora ve Tayfun füzelerini ateşledi. Bu füzeler ise İsviçre yakınlarındaki askeri depoları vurdu. Türkiye bu arada İsviçre'deki askeri varlığının bir sonucu olarak bazı Alp dağlarını nokta şeklinde ele geçirmeye başladı ve bu noktalar her geçen gün artıyordu. İsviçre fazla müdahale edemiyordu çünkü dağlarda çok gizli operasyonlar gerçekleştiriyordu Türk ordusu. Bu arada Türkiye, kargo gemileriyle İtalya topraklarına çok sayıda tanklar ve zırhlı araçlarını getirerek
İsviçre topraklarına gönderdi. İsviçre ordusu ise Alp dağlarına pusu kurmaya başladı ve Türk ordusuyla büyük bir dağ savaşı başladı. Belki aylar sürecek olan bir savaştı bu. İsviçre dağ geçitlerini mayınladı. Tüneller askeri karargahlara dönüştürüldü. Türkiye ise devamlı olarak Kaan savaş uçaklarıyla İsviçre ordusunu saptamaya çalışıyordu. Derken burada bir tane İsviçre askeri grubunu gördü ve bir füzeyle imha etti. Fakat İsviçre'nin de F-35'leri vardı ve onlar da bir Türk askeri grubunun bir arada toplandığını saptadı ve bir bombardımanla vurdu. Karşılıklı askeri kayıplar hızla devam ediyordu. Türkiye bu arada bir açıklama yaparak İsviçre'nin ana karargahlarına sızdık, onları imha etmemiz an meselesi dedi. Fakat İsviçre'den karşı cevap geldi. O da Türkiye'nin ordusunu yok ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz dedi. Kimin doğruyu söylediği belirsizdi fakat savaşın ilerleyen sürecinde her şey daha da netleşecekti. Avusturya bu arada İsviçre ordusuna asker desteği göndermeye başladı ve yaklaşık 2000 civarında aktif askeri personelini İsviçre'ye hediye etti. Bu olayın ardından Azerbaycan'da Türkiye'ye 2000 civarında asker verdi. Bu askerleri de anında savaş bölgesine gönderdi Türkiye. İsviçre'de aynı şeyi yapınca bu bölgede aynı zamanda Azerbaycan'a karşı Avusturya ordusu da savaşmaya başlamıştı. Türkiye bu arada ilerleyişlere başladı ve İsviçre'nin doğusuna ele geçirip hakimiyeti altına aldı. İsviçre ordusu mecburi olarak bu bölgelerden geri çekildi. Ancak ilerleme kolay olmamıştı. Türk ordusu yüzlerce kayıp verdi. Fakat İsviçre'nin karşı taarruzu başlamak üzereydi. İsviçre Genelkurmay Başkanı, eğer şimdi karşı saldırıya geçmezsek doğu bölgelerini kalıcı olarak kaybedeceğiz. Almanya ve Avusturya desteğiyle büyük bir karşı taarruz planlandı. Binlerce asker Alplerde toplanmaya başladı. Türk birlikleri ise ele geçirdiği bölgeleri savunmaya hazırlanıyordu. İsviçre, doğu bölgelerini bugün geri alacağız. Hiçbir birlik geri çekilmeyecek dedi. Türkiye ise tüm savaş uçakları havalansın. Hava üstünlüğünü kaybetmeyeceğiz dedi ve ardından elinde ne kadar savaş uçağı varsa İsviçre topraklarına gönderdi. Kanlar ve F-16'lar peş peşe havalandı. Alpler üzerinde savaşın en büyük hava muharebesi başladı. Saatler süren çatışmalarda 7 İsviçre F-35'i düşürüldü ancak Türkiye'de 5 adet F-16 ve 2 adet Kaan savaş uçağını kaybetti. Ama Türkiye'nin havasal üstünlüğü hissediliyordu. Bu yüzden çok geçmeyecekti ki İsviçre üzerindeki hava sahasını Türk ordusu ele geçirdi. Türk uçakları kesintisiz olarak ülkenin her bir yanını bombardıman altına alıyordu. Türkiye çok geçmeyecekti ki yaklaşık 150 bin civarında çok büyük bir asker daha kullanma kartını kullandı ve hepsini İsviçre topraklarına gönderdi. Ardından İsviçre'ye girdiler ve Türk ordusu İsviçre başkenti Bern'i ele geçirip ülke yönetimini Türk hakimiyetine aldı. Nihai kayıplara bakarsak Türkiye yaklaşık 30 bin asker, 190 tank ve zırhlı araç, 57 savaş uçağı, 2 denizaltı ve çok sayıda İHA ve SİHA kaybederken İsviçre ordusu ise yaklaşık 40 bin asker, 280 tank ve zırhlı araç, 73 savaş uçağı ve çok sayıda hava savunma sistemini kaybetti. Savaş böylece son buldu.